Ah, 对不起，对不起，我不是故意的，算了吧。 asa 我 man 不是 ang 故意 papel 的。 sa agtang? 也没做什么损 Ngit 失。 man mo, 什么 ano 算 na? 啊？被这种人碰一下，就已经很糟了。我穿的可是国外的大牌 Ay, 子， gano'n, no? 你要帮他赔吗？ Asa man ang 钱这么 papel 好， sa agtang? 像你们这种留学费都掏不出来的穷鬼，恐怕连我这身衣服的袖子都买不 Asa 起。 ang papel sa agtang? Nanguha dahil ka itlog? Ha? Asa man ka nanguha itlog, be? 把你治治，你什么意思？ Asa ka nanguha itlog? Ah, 13年，我知道你跟我怎么 ah, 菲菲是从韩国留 asa 学回来 dapit? 的，你们两个不在一个档次。 瞧把你说的话， Mao. 真有正用的用。 Oh, wala ka kitaga ang mama di ay. Ah, 我们可是留学 wala ka kitaga ang mama. 你是个什么东西？敢这么跟我 Ah, 说话？ wala ka kitagaan ni mama. 是你，但是你知道， Ha? 金银为财不可。 Oy, ngano wa man ka nag ngayo ni mama? 国际沟通的人才。Dodong, 也3 ano 年 wala 了， ka ngayo ni mama? Wala pa ka mag-isli po? Aman akong relo mama. 我知道你记得， Aman di 但 ay. 你别太过分。 Oh, apit na alas 12, wala pa ka 我只 na-sleep. 是就事论事， Ah. Oh, 你 lagi. 就是吃不到葡萄说不要酸。我们身上穿的大牌， Oh, 这 Diyos, 些穷 bo. 人一辈子也买不起。 Wala pa ikaw na-sleep ba? 口舌之快。 Anong wala mama ma-sleep ng Dodong? Ah. At saan dahil ka maglakaw? 让我瞧瞧你们参加什么高才，让 Asa 你中。 maglaag ang Dodong? Oh, Diyos, may istorya naman niya mong ulit tao, oy. 没得差 Asa 你 dahil na magpadulong dahil? 怎么可能啊？ Ah, Ang tabian. asa magpadulong ba? 小 Tabian 年 is 数， real. 你就这一手还没放下，今晚赢了白 Ah, 好，嘴皮子厉害又怎么样？ wala ka nagdudo. 可不是嘴硬就 Uy, 行的。 asa man lubot? Bundak, Makugos man. bundak ang lubot. Unya na kugos. Okay. Isok man. 这不是上周沈氏集团拍卖会上开出一 Agoy, 面 datang-tang na mama. 陈家不愧是珠宝 Agoy, 世家，这 napalit 是 na. 财大气粗。 Tang-tang na papelo. Ah. Tang-tang na. 洛河 Bundak 地 man 图 lubot lagi, bundak. 是排名第1的宝石， Ah. 除了沈氏集团，就只有我拥有这块宝石。这块宝石足足有5克了。今天 Ito man dahil 我 mo 就要把 dahil. 它送给我的未婚妻程 Dili 菲 pa 菲。 man ta maglakaw oh. Kay init kayo. 谢谢亲爱的 Init. 叶小姐。 Yung baba po diya kung wala pong nag-istorya, nagtinood na nga istorya no? Kalo, siya mong, oh, 没做成陈太太， oh, 不好受 oh, 啊。 oh. 像我这种主 Ah, just 好好看，上个综艺 wala pa nag-istorya si, wala pa nanawag si Mami Day? 也就这一次机会能见。 Ha? Wala nanawag si Mami sa imo? 抢了你的男人真是抱 Uy. 歉。要不 Okay. 我再给你介绍个有钱人？我倒是认识一个。 Wala nanawag si Mami? 应该 Si Ate Gia, wala nang tawag si Ate Gia. 你就别惦记了。我的老婆 Oh. 不用我操心。 Wala magtawag si Ate Gia. Ha? 我才知道你不会。 Uy. Wala di ay magtawag di ay si Ate. Kuya po. Ha? Wala. Tawag unta ka ni Ate. Ha? 这个 Na good morning ka ni Ate ba? Ay, good evening naman ron sa ila di ay. No? Good evening pa ron ila Ate ba? 玩的还挺有意思。 Ila Mami. 这是 Hello Mami Kim. Ana ba? 这要是真的，得值多少钱啊？ Naman naman may ilis 他 papam. 说是真的，就一定是真的。 Oh. 陈菲菲手上5克拉的宝石就值1个亿，这整个 Uma na 绝 may 对 ilis 是天价。 papam. 不对， Ita 我 magminaw 和 kay 沈家 magbuot 有 yung 这个 nga 合作 kuan，pa. 这是沈家的传家 Kautot 宝。 pa ya 你 mi. 是什么人？这是 Naman dahil ito dala unod. 不然 No. 把你送到沈家是罪。 Oh. Otot kami no. Oh. 沈总，我来接你的夫 Chapan 人。 na to 回 si 去 Mama kay dili minaw si Mama. Ay na bundak-bundak ang lubot. 你说你和沈氏有合啊作，从今天 Dili 起， lang bundak ang lubot 沈 ba? 氏与陈家的所有合作， Ah, 就停。是， dili bundak ang lubot. Ah. Ang lubot ba dili lang bundak.
Ah. Uy, taod na ni balik. Ha? Taod ni kani. Ini taod ni balik. Ha? Taod na to. 是你买，是豪 Na, 车。 daghan day itlog imo kuha day. Daghan itlog imo kuha. 哇塞， Gamay ra. 太有霸总的范儿了！也是 Gamay ra imo itlog kuha 别 day. 的总裁真的是这么出门的。 Ah, 你看到了吗？刚刚陈世康那个渣男的 gamay 脸 ra 色 itlog 太 kuha. 精彩了。今天这架打的 Gamay 真 ra 好。 ang itlog. Tanang ulit ko. Ah, 从今 Kuha 日 na 起， kung bubuo ka ng 沈氏与陈家的所有合作全部终止。 oh, init na rin na. Mabakod na ta, mabakod. Up, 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 up. 这下才你绝对会喜欢。 Good morning. Uy, igo mo mi sa bangag sa adlaw. 叶三爷，你果然 Tama na nga 还是 tong 陈 tawil. 家样子。 Yeah, Ang patos. 昨 Ah, 天 nara di ay. 都被你给 Naman to among 红 babes. 鬼还敢冒充沈氏集团总裁， 哦 还说要断了我陈家和沈氏集团的合 Uy, 作。 ano naman eh? 今天我刚刚 May istorya 收到 na 南 data. 省商会会长的邀 May 请 istorya na ta? 你们的谎 Sige 言 daw ba 不攻自破。 Dodok na. Ah, na na eh. Magdodok na ta. 看起来好像比沈家厉害。 Ah, magdodok na dayon. Hmm. 叶三爷，你以后少老和世康那些错，你也就只配合这种穷鬼老太婆在这里一起偷情，这就是你无法跨越的阶层。我过什么样的生活和你们没有关系。就你这副嘴脸，要是被南省商会看见，早晚和你断 Ano eh, 了。 mag-sleep na ta. Sleep na. 叶三爷， Sleep na. 我建议你还是跑 Ah, na-sleep na. 我本来 Ah, 想， ma-sleep na. 如果 Ah, 你求我，我明天带你去南省商会的宴会上，这件事让你亲眼。 Barb siya. 这是做什么呀？快坐快坐，那个年年，我们去沏茶呀，快！我去帮你。我这次是想来商量听白和年年的婚事。这 Mag-barb siya mi, mag-barb. Kaya ma-sleep na dayon mi. Mag-barb, barb, barb. Ma-sleep, sleep. Na dayon. Si ako. 车钥匙， Mag-barb, barb. Si ako. 已经全部选好了。 Mag-barb, barb. Si ako. 明日就 Ang bayo ma. Mag-barb, barb. Si ako. 这些东西 Kay 都是出 ma-sleep 自己问的， na 因为他自己 dayon. 做主的。 你就不怕我对 Ang 你好吗？ ang among dodong mag-barb, barb. 好的时候， Mag-barb, barb. Na dayon. Ma-sleep na ako. Kay Papa. Ang kugos. Ang kugos man. Ang Papa. 无论是 Ma-sleep na ako. Five little monkey, Humpy Dumpy. Mama called the doctor. The doctor said, "Di siapa tapo mo? 不是 Lingo-lingo. 自己随手玩的那种。 Maglingo-lingo. Pagbilang ng tatlo, naka-sleep na ako. Meow, meow. 真的也是一话难求啊！ Meow, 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 meow. 说沈氏集团董事长家可能假的。 Big eyes mo. Five little monkey, Humpy Dumpy. Mama called the doctor and the doctor said, meow, meow, meow. Meow, meow, meow. 真的， Five little monkey jumping on the bed. One fell out, bump 陈 ahead. 世康给我打电话呢，
Mommy called the doctor and the doctor said, 我还是要找你复合。 no more monkey jumping on the bed. 春风不利，会跌落房顶。 Poor little monkey jumping on the bed. 好希望你们，把一个晚 One fell out and a bumper head. 天长地久，永不分手。 Mommy called the doctor and the doctor 说他 said, 以身份和你谈恋爱，两个差3年，FBI 你 no more monkey jumping on the 不是 bed. 他连孩子都有。 Three little monkey, Humpty Dumpty. One fell out and a bumper head. 也不用到我家楼下来补我，不管你和你女朋友之间发生了什么事。 Mama called the doctor and the doctor said, 我只是一时糊涂，你原谅我，我们重新开始，好吗？ Hubog na ang bata. 现在只好像这么 Unsay giinom ani di ay? 跟我说重新开始， Inam mi og 你算什么男人？ Guna. 你 Guna 你 kid. 我吗？你出轨对象指着我鼻子 Five little monkey, Humpty 你 Dumpty. 心里有买奢侈品的时候，你也顾及过省吃俭用养你3年。 Mommy called the doctor and the doctor said, Lingo-lingo man. 回来求我复合，只要你还有一点脸子， No more monkey jumping on the bed. 只要你还有一点脸子，就绝对不可能这么做。 My little monkey jumping on the bed. 我们这么多年的感情，真的有心舍弃吗？ One fell out and a bumper 我 head. 们就结婚，好吗？不好意思，我已经结婚了。 Mommy called the doctor and the doctor said, 年年，你这么爱我，怎么可能？别人还结婚，你是故意骗我。 Mommy called the doctor 这太不可能吃。 and the doctor said, no more dodong jumping on the 所有人 bed. 都跟你一样利益至上吗？松手！ The little monkey, Humpty Dumpty. 你以为所有人都跟你一样利益至上吗？ One fell out and a bumper head. Nagpalanay naman pa eh. 没现实。我现在要 Mommy called the doctor and the doctor 亲 said, 眼所见，否则我绝不相信。 no more monkey jumping on the 史 bed. 蒂曼，去如家酒店门口等我，我要和你开房。 One little monkey jumping on the bed. 不是，我不是那个意思。 One fell out and a bumper head. 这下你知道 Mommy 吗？ called the doctor and the doctor said, 只有你是，请我跟着去酒店。 no more monkey jumping on the bed. Meow, meow, meow. 你连撒谎都不会。 One little monkey, Humpty 最 Dumpty. 起码也是5星酒店的总统套房。 Mama called the doctor and the doctor said, 你陷阱。年年， na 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 但你刘 na. 家开房来谈吧。陈世刚，在你劈腿的那一 Five 天， little monkey, Humpty 相 Dumpty. 信可是你还是爱我的。你相信，我以后只有你一个女人，你没必要编出已经结婚的谎话。你别自我多情，我老公只是来挽回。 No more jumping on the 修 bed. 复合的，就当之前的事情没有发生，我们还跟 Five 从前一样， little monkey, Humpty Dumpty. 我们还跟从前一样，好不好？ On it da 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 da. Dun da da dun.
Da-da-da-da-da. No more jumping on the bed. Oh, no, no, no. My little monkey, Humpy Dumpty. 你不会还 Ahem. 现在我要和我 Close na eyes, close na. 解锁下身 My little monkey, Humpy Dumpty. Oh. Babay na ka, ma-sleep na ka.